Khapangni tahoktai bohoksong belaikino kha khamani koktoma kha khamani kokno sana thanga hangke bwsakni bikhumo tai saktei karo tai mokolni mukti kogo amoni ongkha Tripura hasteni Tripura saroni kothoma o Tripura hasteni Tripura saroni kothoma no sanani thanga hangkai belaikino kha khamoi phaio khapang tahoktai bohoksong koktoma rok ongkha chongmari thango phaio ongwini tongo Montri MLA Minister Salalai tongo phiaba Tripura hasteni Tripura saroni kepali jengjal tabuk bo salaijakya phiaba Tripura sarok tini salsaya mohai rifrigui bujak tokjak ngui tongmani Tripura hasteni Tripura sarok kwbangma salni simingno rompre sompre khaiui bwri bwsabo butharjagui tongo chela bwsabo haino drugs bai yorijagui drugs bai kubulijagui chela bwsarokbo haikino langma ariui tongmaimani tai kotok sororiui butharjakmani lama gwnangui sei tok buthartei butharjakmani ama hairokbo kaboino tongo phiaba Tripura sarokni o manthai soktai manyani bagui Tripura hasteni habubagra Tripura sa dopharokno twiui tabuk kwrung thaio omo haikino thansa swnamui twi phaimani bisingo phiaba saka saka simise bubagrano hamjago bisingo hingke bubagrano hamjaya wngui tongmani koktoma serai nukha 2023 ni Bidhan Sabha Chongmarini o lekhamungo omo haino nukha bubagrano hamjagui tongma jathwngkhakai tini bubagrano kuplai wngui tini kwbang budbai jidiui tini kwrung thaiano kwbang seat mankhamung hinui wansugui hatjakha phiaba Tripura sarok phatani phainai dopharokno hamjakma bai phatani phainai 1 dophani bororokno khak phurjakma bai tini 1 dophani ayango thangui support khaima bai tini 1 dophani bororok kwbang bud bai khai kuplai wngui tini nini Tripura sa ani Tripura sa tini rifrik topri khaiui bujagui tongo jekhani hapang tongo jekhani no police proshashan tongo abo haino nukjakha chakmagat amchai SDM bo rifrik khaiui Tripura sarok bujakbaimani naitongri chini koktibini bisingtui o mangpilino